Нөрүөн нөргүү күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн ахсынньы 13 күнэ эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Бүгүҥҥү биэриигэ эһиги эйгэ архитектурнай бириэмийэ, хоту улуустарга фольклор экспедициятын, ону кытта Үрэн хоһуун дойдута Өлөөн диэн бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Күөх экрантан ыраатыман, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сыллата араас дьиэ-уот, болуоссат бөҕө тутуллар. Бу объектар олус тупсаҕай көстүүлээх буоланнар, дьон хараҕын сымнаталлар, сүргэтин көтөҕөллөр. Эйгэ архитектурнай бириэмийэ соторутааҕыта буолан ааспыта. Дьэ, бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Ларина Гуляева, Тымтык агентство салайааччыта уонна Иван Кычкин, Град архитектурнай бюро салайааччыта, архитектор. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Бу кэпсэтиигэ кириэх иннинэ бастатан туран ролик партии биһиэхэ видеоролик видеоролигы көрөн аһарыаҕым. Сүрдээх үчүгэй ролигар анаастыбыт. Бу бириэмийэ буолбута икки сыл буолла. Аха, иккис сыл. Быйыл иккис сыла. Баһаалта кэпсэтиэҕин. Биһи премиябыт аата эмиэ Эйгэ диэн. Аха, биһи биэриэбит курдук. Хөптүбэһэн хаалла нук. Иккиһин барар бастакытын иккитин чөһүбэки сылаахха республиканскай бастакы премия ааспыта архитектура и дизайна диэн. Оннотон быйыл масштаба масштаба сөкүүһүрэн быйыл түөрт сылаахха иккиһин аста. Бу ханна буолан аастай, ону олох киһи билбэтти. Бу Дьокуускайга буолбутун курдук буолбут диэн сүрдээх креативнай, онуттан бу дизайнердар мустубуттар олох тута киһи хараҕар быраҕаллар. Ханна буоллай? Буолбут сирэ ДК Гагарина диэн Новопортовская саҥа культурный центр бар дии. Ол онно хайааппыт бастакытын эмиэ онно буолбута. И онто мин больше про оформление кэпсиэхпин сөп онно что локацията бастаан оннук и иккис тугар эмиэ бу быйыл ол уже Гагарина буолбут. Аха, бу аха бу тугун бу киэргэтиитин бартан Иван Аха, биһи мин да мин бэйэм архитектурнай туохтаахпын бюро и онно бастакы премияҕа туох этэ больше как инициатор бэйэбит мунньустууппут во главе ким идейно вдохновителлаахпыт Ирина Дмитриевна Алексеева кини биһитини маннык түмэн хайаан биһиэхэ барытын маннык творческая команда курдук творческая команда курдук и ол бастакы туоха чай туора бастакы премия буолан яркай туора надо булла диэн хайааппыт и выбрали цвет дьүһүнүн ким диэн такой маджента диэн розовый очень ярко розовый быйыл буллаҕына уже более такой серьезный туох дьүһүнү хараҥа дии сине-фиолетовый дьүһүнү хараҥа халлаан күөҕэ курдук дии бартын бу ханна оҥоттороотуй Дьокуускайга оҥоттороот буоллаа дии да итинни бартын манна туохтар бааллар оформителлэр Ника Ведин диэн ана чаһынай тэрилтэлэр чаһынай тэрилтэ опыттаах туохтаах ол с ними үлэлиир олох үчүгэй Осунан бу премияны оҥорго биһи наһаа талааннаах творческай дьоннору мунньабыт. Арааһынай бэйэлэрин сфераларыгар маннык лидер, да, декоратор, дизайнер, архитектура дизайн буолан маннык оформление чааһыгар улахан, основной креативнай, творческай чааһыгар улахан болҕомтобутун уурабыт. Ол ону оҥорорго архитектордар эрэ буолбакка, мин бэйэм холобур эмиэ Тымтык агентство командаттан сылдьабын. Биһи больше про маркетинг, кэпсэтии, продвижение, да, пиар өттүгэр. То есть элбэх баа киһини мунньуохха наада, уонна биир улахан творческай команда буолан үлэлиибит иккис сырыыбытын. Дьэ бу бириэмийэ саамай үрдүкү сыала-соруга. Үрдүкү сыала-соруга диэн, холобур, мин бэйэм архитектор буолбатахпын да, урут мин архитектура диэн дьиэ тас көрүҥэ дии саныыр этим. Онон бүтэр дии саныыр этим. Красота. Архитектура диэн эйгэ, тоҕо диэн эйгэ диэн, эйгэ это среда же, да. И архитектура киһиэхэ уопсайынан бэйэн да эн хайдах бэйэҕин тустуйдургун, бэйэҕин хайдах мынык Дохтилери? Онтон Среда эйгэ эйиэхэ дьайар. Эн хайдах эйгэҕэ сылдьаҕын, оннук же олороҕун диэн курдук. Дьолгор, олоххор төһө элбэх стилэрдээх даже буоларын, ол онтон дьайар эбит. Хайдах маннык эйигин тулалыыр. Мин ону өйдөөн бараммын, уонна бары биһи ону өйдүүр буоламмыт, биһи уопсайынан саха сиригэр улуустарга эмиэ не только Дьокуускайда аныгылыы комфортнай аан дойдуга курдук объектар тутуллуохтарын сөбүн тутуллуохтаахтарын продвигаем. Уна дэриэбинэлэргэ осна хака херап сылам хайдарыгар то глобально да. На архитектура өттүнэн архитектура через күскэ хайнара көһөп. Түргэнник уну күскэ. Ол ону хайыут. Дьэ, төһө элбэх кыттааччы кытыннай быйылгыны кытары былырыыҥҥыны эмиэ тэҥнээн көрдөххө. Почти үс чика заявка киирбитэ. Ол ата үс чика объект хүрбэттэн таха улуустан. Ол ата элбэх сылгар бастакы сырыыга 200 заявка киирбитэ. Онтон сүүс үчүгэй самай объекттары шорт-листка талабыт. Талаллар специально экспертные, да, эксперты. Уонна ну вот үс чика заявкаттан сүүсчика объект, онтон өссө 15 кайылаах тахсар. 17 даже. 15 кайылаах, онна биир гран-при да. Биир гран-при уонна трибют диэн саҥа туох баар икки сылын эмиэ ол хайыыр завклад сфера архитектуры. Оса биһи архитектордар үлэлэрин, дизайнердар үлэлэрин өрө тутабыт, онно кинилэр бу олоххо олохпутугар дьайаларын көрдөрөн биэрэбит. Сөкүүскэ элбэх баа үлэ бара турар. Оннук. Ол иһин инник через эту премию мы продвигаем. Бу кыйлаахтары хайдах Нуччата тахай критерийдан таллыгытый? Онтон улахан профессионал эксперттер үлэлээбиттэрэ. Хамыһыйа. Хамыһыйалар. Ба бу Россия дүтүнэн бары туох профессионаллар диэххэ. Хайра хириттен болбакка. Атын дойдулартан. Таха. Унна бары бээлери маннык номинацияларыгар туохтаахтар разделларынан группанан арахсаннар талбыттара Дьэ хайысхаларын хайдах талаҕытый холобура дьиэ буолуон сөп дии аха бу туох болуосат буолуон сөп аны оҕо площадката да буолуон сөп итини бартын хайдах наартыгытый Оттон тухтарынан бээлери хайысхаларынан хайысхаларынан булара хайысхалаах ол онон биллэр харазы дьиэ олорор дьиэ харазы туспа площадьтар сквердер эмиэ туспа аны кыйлаахтары мин көрөн аһарбытым Хасаны ситимнэргэ бу куластааһын нөҥүө эмиэ бара турар. Быйылгы премияны биһи хайаары гыммыппыт. Киэҥ эйгэҕэ таһааран таһаарар сыллаах диэбит. Тоҕо дэтэр Хахай сирин олохтоохторо бу уопсайынан архитектура диэн тугуй, тоҕо кини дьоҥҥо дьайарый, хайдах дьайарын көрдөрүөхпүтүн хаҕарбыппыт. Онно уопсайынан ханнык объекта тутуллалларын дьоннор маннык баҕаран вдохновение диэн бар дии иэйии киирэрин гына. Ол биһи сахабыт сиригэр маннык үчүгэй тутуллуон сөп эбит. Мин эмиэ дьиэм таһыгар маннык сөптөөх площадка, детская площадка баар буолуон сөп эбит диэн да оҕо площадката. Баҕаралларын туһугар онлайн голосование оҥорбуппут быйыл. Онно 200 тыһыынча 200 тыһыынчаттан таха киһи голостаата. Ота хаха хөрүн үксэ да улуустарынан аҥаара диэххэ. Уонна үчүгэй хыпралар көрүннүлэр, онно дьоннор кыдьык көхтөөхтүк кыттаннар бээлэрин бу мин миэхэ бу дьиэ кинер архитектор буолахтар, но кинер бээлэрэ мнениялаахтар да. Жыбаайтык талбыттара, ол иһин онлайн голосование туспа кыайыылаахтары талбыппыт, уонна эксперттэр талбыттара эмиэ туспа кыайыылаах буолбута. Дьэ кимнээх кыайдыларый? Иван объектар эмиэ кыайбыта, кинер Аграда диэн архитектурнай бюро аныгы баайып объектар туталлар. Аан дойдуну элбэх баайтык сири дойдуну кэрийэн бараннар иһин биир төрөөбүт дойдуларыгар сайынналарыгар элбэх бааны оҥороллор. Ону курдук Куллаты диэн дии биир объект кыайбыта. Куллаты диэн ити Хаҥалас сиригэр баар хайа Куллаты баар Ол ол дизайн среды диэҥҥэ кыайбыта. Так, онно ханныктар баттын бу Ону туохара тутуллуохтаах дуу? Инне туохара тутулларын курдук эн бырайыак оҥордоҕун дуу? Ата бастакынан там туох этэ сах туох маннык сирин харыстыыр сир курдук маннык указателлэр туристическай тропа курдук баар онно баар баар. туохтарынан маннык этаптарынан оҥоһуллан иһэллэр. Чубай смотровой оҥорбуттара аныгы баҕайы картен диэн аныгы материалынан маннык ржавчина курдук да үчүгэй баран баргытын ыҥырабыт саас буоллар тиийэҥҥит ону күлэйдээрин. Биһими Кыһыннары эмиэ дьаллар онно. Кыһыннары эмиэ дьаллар аха. Хаамар дьон олус элбэх. Хаамар дьоннор Хаалыктаах хаам. Хаамар дьон олус элбэх. Ону ол объекка оҥорорго чубааты кэмэ түмсэннэр хаста творческай проекттар дии. Бизнес буоланнар. Там онто бэйэтэ эмиэ сыалай история ол туга. Олор куллаты кыайбыта, площадь Ленина кыайбыта. Площадь Ленина кыайбыта. Основной болосот Влади. Ленин болосота. Киэргэйдэ аҕай быйыл. Ити ким оҥордой? Ханнык архитектор аата? Площадь Ленинаны туохтар Якут проектин. Это мин бэйэм урут онно үлэлии сылдьыбыт элтем. Истибитим Якут проекторы, ха? Можно сказать, учителларым. Ага, Иван Андросов. Иван Степанович Андросов, но он уже хугата онно үлэлээбэт. А так туохтара автордара Иннокентий Николаев, Иван Ильич Шишигин уонна Михаил Васильевич Алексеев. Бу Якут проекта үрдээх бу эдэр архитектордары таһаараллар ахан. А так изначально площадь Ленина это конкурс буолбута международный. Ол онно си Якут проект консорциумҥа кыайаннар ону реализация киллэрдилэр. Оны этиэхпитин баара любой объект тутуларыгар бар команда именно кыайар. Архитектордар, заказчиктар, өссө кимнээх түмсэннэр Подрядчиктар, Подрядчиктар именно бары бииргэ түмсэн биир сылга үлэлээтэхтэринэ биирдэ табыллар. Холобур, проект проегынан халан халын сөп да или куһаан баайтык реализациялыынан сөп хаачыстыбата суох оччоҕуна эмиэ табыллыбат. Именно дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытаһатан түмсэн биир сылга үлэлээн биир биир туохха баҕаран дии биһи эйгэбит эйгэ тоҕо диэн эйгэ именно оннук мунньустан ровно эмиэ эйгэни эмиэ оннук оҥоробут. Арааһына режиссердар, дизайнердар, дии артыыстар, архитектордар, нырык элбэх архитектор үлэлиир эйгэни оҥорорго. Маркетологтар биһи үлэлиибит, холобур, пиарщиктар и так далее, и так далее, да. Технический фотографтар. Ол онну оннук курдук эмиэ түмсэммит арааһынай профессиялаах дьоннор хатаан тыл булан Хатаан биир идеяҕа үлэлээн, онно ол иһин онно именно креативная концепция диэн баар буолуохтаах. Биир улахан сүрүн идеята, ол концепция кэнниттэн ол өссө визуальная маннык хайдах ол барыта. Ону барытын холобур Иван көрөр, визуальная өттүн, онон элбэх хыанаттан саҕалаан, декортан саҕалаан, сайттан саҕалаан, социальнай ситимнэртэн саҕалаан да барыта элбэх баайы үлэ, онно элбэх баайы команда. Командабыт киэҥ уонна наһаа талааннаах диэххэ сөп. Онно үксэ эдэрдэр быһалаах Бу бэйэн эйгэҕэр холобура архитектордар төһөлбөхтөр Иван? Элбэхтэрэ, по идее. Элбэхтэр. Мин бэйэм командабар, блин, например, аҕыс аҕыспыт. Это мин кытааҕын тохсуут. Тоҕус буллуу а так эдэрдэр хин хайаан эрэлэр, блин, элбэхтэр. Архитектура сферата наһаа кириэһинэй. Холобура, эн бэйэн тус бэйэн ханнык объектэргэ үлэлэспиккиний? Онно олоххо киирбитэ олой Онтон нарааданы билэргит буолуо бары. Билин. Нараадаҕа үлэлэспиппит. Нараадаҕа үлэлэспиппит. Онтон бу площадь Ленина эмиэ үлэлэспитим, по идее. Эрдэтин. Кырыһыбай болосат. Площадька үлэлэспитим. Тын ахтахайын элбэх ытык көлгө Тааттаҕын элбэх объекттардаах Иван. Парка туппуппут. Дойдутугар. Парка проектаабыт. Дана Игнатьевалыын по-другому кытта. Билин иккис туга тутулла сылдьар набережная эмиэ ытык көлгө. Дьэ, Таатта экспедициятын туһунан кэпсэтиэххэ. Киирэххэ бу Тааттаҕа туох сыаллаах-соруктаах бардыгытый, ханнык эбийиэктэри туттугутуй, көрдүгүтүй? Биһи Лоралын бэйэбит таатталарбыт. Мы докторбут десе. Брат и сестра. Брат и сестра. Убайым. Алтым. Аймахтыларгы. Аймахпыт аха. Аны биһи тааттаҕа улааппыт буоламмыт иккиэн ол киһи хайыыр бата улаатаҕын, онно маны үөрэнэҕин, көһөн бараҕын, төннөн кэлэҕин, дойдун дойдугар биһи таатта фанаттарабыт иккиэн. Аха, онно ол мээнэ буотах биһи төрөппүттэрбит, эһээлэрбит, эһэлэрбит оннук бары таатта дьонноро буоллаа дии. Ол оннукка улаатан киһиэхэ киирэн хаалар эбит, ол иһин биһиги улаатан истэхпит аайы илиибит кыһыйар курдук тугу эрэ гыныахтын баарабыт, тугу эрэ сайынарыахтын баарабыт, сыдьар маннык таатта туга. Ол иһин ол сыллаах Иван холобур үчүгэй проекторы оҥорбута. Ол бастакыта туох этэ? Парка проега уже маннык проегын оҥорбуппут. Аха, бу билигин экраҥҥа көрүөхпүт. Аха, бу Чөркөөх диэн турар. Мантан кэпсиэҕин. Аха. Бу объект Бу Амыстан аха Чөркөөххө туох оҥорбуппут? Центр компетенции закаһынан. информационный навигационный проект Мин архитектурнай бюро мунна өссө иккис архитектурнай бюро бар Намада диэн эмиэ биһитини кытта тэҥҥэ муннук коллегалар буоламмыт түмсэммит ити центр компетенции заказтаан тух информационный навигационный туох оҥоппут. Ону буллаҕына сыала-соруга экспедиция диэн это туохха бюджетка биир хаччы кыра дии. Ол иһин булаа мы бу Луараны холбоон, Ирина Дмитриевна Алексеевна холбоон маннык эмиэ команда тэрийэн туох диэххэ дьон истэрин-көстөрүн курдук привлекательность баарын курдук экспедиция таххар. Историяны, культураны үөрэтэ, архитекторда диэн творческай дьоннор диэ. Тиэммит музей үлэһиттэр биһини чубаатык көсүүттэрэ чөркөхтөр бээлэрэ. Онно тиэммит манна кыракый программалаах биир выходнойга үчүгэй экспедиция оҥорбуппут. Онно биһи алаастарынан, Ойуунскай алааһынан, ник сакральнай да сирдэринэн сылдьыбыппыт. Уонна, во-первых, дьоннорбутугар Тааттаны көрдөрбүппүт. Бары Тааттаны наһаа таптыыллар билигин. Бу, бу иккис сылын эмиэ оҥордубут дии. Иккис сылын аха. Уонна туох диэн түмүктээх бэйэтэ бу экспедициябыт биһи сыалбыт сорукпут диэн хас биирдии киһи ханна кыра дойдуттан төрүттээхтии ийэ куттаах ханна кыра улуустан ону холор биһи Тааттаҕа маннык оҥордубут ким эрэ Намҥа оҥоруон сөп да Туох былааҥҥа баарый оны оҥордугутуй? Аха, Былаан тугу оҥорбуппутун кэпсэтиэ. Ото как итог поездки диэххэ сөптөө түмүгүнэн Дьокуускайга кэлэн бараммыт хатан хайаабатахпыт. Чөркөөх музейын саҥа обороту туруоттардыбыт да. Бу туох баар? Сайт баар эбит. Еще баа маннык Краудфандинг де. Интерестээх дьоннору хайаан мунньар маннык хаччы хомуйсаҥҥын бэйэҥ күүскүнэн көмөҕүнэн туох оҥорор эбит. Ты реализуешь проект. Олоххо киллэрэр эбит. Олоххо киллэрэргэ. И оннук гынан быйыл бу бастакы очередынан тугу входной туохтарын оҥорон биэрдибит. Ворота уонна Стелла трассаҕа улахан бу Чөркөөх музейа бар, мана киирэнгэ тыдьын ылдьыттаан көрүн диэн. Улахан бар буолар аха. Баналаах место. Хаха дьонугар, хаха сиригэр. Артык хир буоллаҕа Аха. То есть үлэтэ уже баран эрэр ол экспедициябыт биһи мээнэ просто тиэн хынньанар эрэ буотах. Түмүктээх Биһи көмөлөһө барабыт диэн сыллаахпыт. Дьоннору маннык Тох. Самое главное, атын дьоннор эмиэ биһи бэйэбит курдук да хантан эрэ бэйэлэрин дойдуларыгар эмиэ инник араһынан проектары оҥорон бэйэҕэ дойдугутун уларытын, тупсарын, ким эрэ кэтэһимэн, дьоннору мунньун диэхпитин баҕарабыт инник. Тоҕо биһи экспедиция туһунан кэпсиибитий да биһи атын улуустарга эмиэ инник тохтор баар буолуохтарын баҕарабыт. И баар буолуохтара. Буолуохтара, аха. Элбэх баа киһи ыйтар, уонна элбэх баа киһи оҥоруон баҕарар. Оно ол онно архитектордары эмиэ кытта ситимнээхтик үлэлээн диэн. Тоҕо диэтэр кинилэр баар буоллахтарына проект баар буолар, барыта кырдьык аныгылыы, киһиэхэ өйдөнүмтүө, киһиэхэ удобнай да буолар диэн ону туһаныахха наада. Архитектордар ону как раз көрөллөр, билэллэр, хатыыллар. Бу хайдах проекттар кыайалларый уонна бу быйыл кыайбыттар олоххо хаһан киирэхтэрэй диэн. Онно холобура биллэр буоллаҕа дии бу проект кыайда диэн холобура дии. Ону чопчу ханна туох тутуллуоҕа биһиэхэ Дьокуускайга да буолуо. Эйгэҕэ, например, уже тутуллубут объектар. Уже тутуллубут объектар. Тутуллубут объектар. Итоговай итогун көрдөрөр булар. Уже олоххо киирбит объектар кытталлар. Ол ол главный. А блин проектын хаджар проект аныскы уже премияға көстүөхтөрө. А так кыайбыт улус биир улус кыайар гран-при хайаан даҕаны 10 миллион. Уонна ол 10 миллион хайаан даҕаны бу улууска туох эрэ объект тутулуутугар барар. Типа общественное пространство скверду тибээлэрэ талаллар. Онно бастакы проект бастакы эйгэҕэ горнайдар кэбиттэрэ. Горнай түмсүүлээх командата. Онно уже объект тутуллан турар дии. Быйыл намнар кайдылар. Намҥа эмиэ бэйэбит коллегабыт диэххэ быһап. Анна Мария Эдербай эрчимнээх главный архитектор бар. Аха үөрбүттэрэ, онно билин чубай объект ямна туталлара олу. Кин намнар кайдылар диэтик. Кинер туох объектээхтэрий? О, намнар быйыл премияҕа хаам элбэх номинациялаахтар этэ. У них этот Дом престарелых баар үчүгэй аныгылыы тутуллубут ис бараана кыраһыабай, кыдьаҕастарга үчүгэй маннык условиялаах дом престарелых. Объекттеринэн кытыннахтара дии. Ха кинилэр объектара элбэх этэ. Уонна ол объектара бары качестволара, били эксперттэр көрөллөр былаа дии. Качестволара үрдүк. Хас биирдии номинацияҕа почти номинар бааллар этэ. Ол ол иһин били суммарнай туоҕунан Түмүгүнэн түмүгүнэн кыайан кыайан аһаанамҥа биэрдэрэ кыайыылаахтар. Уонна эһиилги тэрээһин хаһан буоларый? Кыттыан баҕалаахтарга туга этиитигитий? Туга 2 жыл буола-буола буолар. Тоҕо диэ һин биир проект уһун историялаах бэйэтэ. Оннук былаан Проектынан олоххо киирэрэ ол иһин туга 2 жыл буола-буола маннык түмүктэр таххан иһиэхтэрэ ону. Оттон 2 жылынан кэтэһэр. Ата эйгэ премия наар кыһын дикки буолар. Оннотон клан өссө элбэх кыттыылаах элбэх объект буолуо дии саныыбыт. Тоҕо этэргэ улаатан иһэр уонна эйгэ эйгэтэ кэҥээн иһэр, быйыл кэҥээтэ. Дьоннор билэллэр. Уонна объект бөҕө тутуллар дии. Элбэх баа эдэр архитектор үлэлии хамныы сылдьар. Баайы үчүгэй объект тутуллуо диэн билэбит. Уонна кыттыылаахтар элбэхтэрэ диэн билэбит. Наһаа үчүгэй. Сөп, оттон туох биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ой. Ыйытыктар бааллар да? Аха. Туох Таатта оҕолоро Тааттаҕа төрөөбүт дойдуларыгар кыһаллаллара олус үчүгэй диэн көрөөччүбүт махтаммыт. Аха. Эһиэхэ махтанабын бүгүҥҥү биэриигэ кэлбиккитигэр, кэлэн кэпсээбиккитигэр уонна оттон өссө даҕаны төрөөбүт дойдугутугар бэриниилээхтик үлэлээн-хамсаан, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Биһиги тохтобулга бардыбыт, күндү көрөөччүлэр. Онтон иккис тиһимэххэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, иккис түһүмэҕим ыалдьыта Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатыгар хомусчут импровизатор, Арктикатааҕы искусствоны культура институтун аспирана, Марк Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыка кэллиэһин төрүт культура толорор ньымаларыгар уһуйуу салаатын уһуйааччыта, хотугу сахалар уонна Арктика норуоттарын культураларын тарҕатааччы, мелодист Надежда Варламова Надикан. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу истэн аһарбытым хоту улуустарга экспедициян туһунан, ол иһин бу бүгүҥҥү эфирга ыҥырарга санаммытым. Бу экспедицияны хаһааҥҥыттан саҕалаатын уонна биһиэхэ бу роликтар бааллар, Усуйаана туһунан уонна Арктика туһунан олору көрөн аһарыахпыт. Бастаан бу экспедиция туһунан хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Баһаалыста. Мин бэйэм аспираммын АГИКИга. Онно буоллаҕына мин научнай салайааччым Оксана Эдуардовна Добжанская салайар проектаахпыт. Ол аата «Музыкальное наследие северных Саха. Полевые поисковые исследования, фиксация и креативное продвижение» диэн приоритет хүрбэ 30 Дальний Восток диэн федеральный грант программатын нөҥүө. Ол курдук биһиги үс хоту улуустарыгар бара сылдьыбыппыт. Аан маҥнай кулун тутарга Абыйка тахса сылдьыбыппыт. Иккиһинэн Дьааҥыга уонна бу соторутааҕыта Уус-Яанаттан төннөн кэллибит. Мин бэйэм ырыаһыппын, бэйэм былыргы фольклору үөрэтэбин уонна оҕолорго тиэрдэ сатыыбын, истибиккит буолуо хабарҕа ырыатын, кустуй маарыйа ырыатын ыллыыбын. Ону буоллаҕына бу маннык биһиги фольклор көрүҥнэригэр ылланар ырыалар ахсааннаахтар. Уонна хабарҕа таҥалай, мурун, хоҥсуо ырыалара диэн биһиэхэ саха эрэ омугар бааллар. Ол курдук кинилэр хоту эрэ эҥэр үчүгэйдик маннык бэйэлэрэ сиэр-туом ырыа быһыытынан хаалбыттар эбит. Ону буоллаҕына 100 сыллааҕыта Худяков эбэтэр Серошевскай суруйан хааларбыттарынан ол оннук ырыалар бааллар. Ол кымыс ырыата сиэр-туом ырыата буоларын биһи бука бары билэбит. Оны биһиги үөрүүбүтүгэр диэн ол онно бараһыт дьаммыт Варвара Егоровна Дьяконова, оператор Нина Слепцова Усянаҕа бараһыдьыбыта уонна Петр Неустроев Дьааҥга бараһыдьыбыта. Биһини кытта уонна Абыйга Прокопий Егорович Слепцов Ойуун Борокуопай диэн айылҕаттан айдарыылаах киһибит ырыаһыт, үҥкүүһүт, саха инструменнарын маастара, кыыһа Екатерина Прокопьевна Черемкина буолан экспедиция бараммыт бу маннык улахан хамаанданан биһиги материал хомуйан кэлбиппит уонна биһиги үөрүүбүтүгэр дьоннор ол былыргы фольклору сөргүтэ сылдьаллар, тута сылдьаллар уонна үөрбүччэ-көппүччэ биһигини баар материалларынан хааччыйбыттара, кэпсээбиттэрэ, ким тугу билэринэн, ким хайдах эт кулгааҕынан истэн аһаран көрбүтүн. Уонна мин улахан-улахан махталым биһиги институппутугар, бииргэ үлэлиир коллегаларбар, музыкальнай колледжтан Юрий Ильич Шейкин научнай школатын салҕааччыларга Вера Семеновна Никифорова, Татьяна Никитина Игнатьеваҕа бу курдук биһигини өйөөн аспираннары үөрэтэ бу биһиги чинчийэр үлэбитигэр улахан күүскэ буолбуттара уонна Абый улууһун главатыгар, нэһилиэктэргэ, биһиги ыччабытына культура, культура салаатыгар уонна Дьааҥы, Дьааҥы администрациятыгар уонна биһини бука бары көрсүбүт бу Дьааҥыттан культура, культура үлэһиттэригэр, культура салаатыгар уонна Уус Яна олохтоохторугар, эмиэ администра баһылыкка уонна культура салаатыгар дириҥмит дириҥник махтанабыт. Олус үчүгэй. Онто бу приоритеттэн сүрдээх биһи республикабытыгар тарҕаммыт бу бырайыак буолар 2030 сылга дылы диэн дии. Аха, онто бу үчүгэй баҕайы ролик бар. Бу Надежда экспедицияҕа сылдьыбытын туһунан баһаалыста көрөн аһарыаҕын. Үлэни чинчийэ сылдьарын туһунан. Ол үчүгэй бу улуустарга дьэ суруллубакка хаалбыт ырыа-тойук баар эбит дуо? Баар эбит уонна биһиги үөрүүбүтүгэр бу Мария Николай Мария Михайловна Новгородова ырыа Мария кини ырыа ырыалара билигин даҕаны ыллана сылдьаллар уонна нотаҕа түһэриллибиттэрэ уонна биһиги киэн тутарбыт диэн бу сайын база данных тахсыбыта Дьааҥы фольклорун туһунан ол, ол курдук Юрий Лишейкин үөрэнээччилэрэ хомуйбут материаллара Вера Семеновна Никифорова, Татьяна Иннокентьевна Игнатьева, Варвара Дьяконова хомуйбут материаллара онно эмиэ киирбиттэрэ. Уонна биһиги бу быйыл хомуйан ааспыт материалбыт база данных буолан регистрация ааспыттара. Уонна биһиги Варвара Егоровна Дьяконова хомуурунньук таһааран эрэр бу үөрэххэ көмө курдук учууталларга ити оҕо искусствотын уһуйааныгар кыһатыгар дьон бары дьон сэргэ бары дьааҥы ырыата маннык ылланар эбит дьааҥы тойуга маннык эбит уонна оһуохай диэн бу маннык ылланар ноталаах тахсыахтаах уонна ити биһиги улахан эмиэ үлэ үлэбит түмүгэ диэн альманаха научнай альманаха тахсыбыта биһиги статьябыт традиционная культура диэҥҥэ бу хабарҕа хоҥсуо таҥалай ырыа мурун ырыата диэн тугуй диэн саха былыргы ырыаларын бу биһиги экспедицияларбыт материалларыгар олоҕуран статья таһаарбыппыт. Ол курдук буоллаҕына бу дьон хэрикэ интэриэһэ улахан, уонна биһиги өссө да үлэбит олус элбэх. Ол курдук Прокопий Григорьевич Слепцов кини хабарҕа ырыатын тарбахха баттанар биир толорооччута. Кини холобура хабарҕа ырыатын ыллыырыгар тылын-өһүн хабарҕа ньыманан ыллыыр эбит. Ол кини архивнай запиһын биһи булбуппут уонна истэммит үөрэммит. Бу холобура биһиги ордо бөлөхпүтүгэр оннук ырыалары эмиэ ыллыыр Александр Лукин. Уонна биһиги ордо бөлөххө бу биһиги бу материалларбытын онно хөркүтэ сылдьабыт, онно дьоҥҥо тиэрдиэхпит этэ. Онно биһи улахан махталбыт буолар бу музыкальнай колледжка, бу мин онно үлэлиибин, онно биһиги оҕолорбут эмиэ ырыалары ыллыы сылдьаллар. Онно бу хайдах уһулаатый холобура туохха запистаан аҕалаҕатый уонна бу фондаҕа харыллар диэтин дии уонна ханнык фондаҕа харылларый уонна биһи эмиэ истиэхпитин сөп дуо уонна өссө биир вопрос төһө элбэх бу нуччалыы носитель баар эбит Улуус улуустан көрдөххө ыллыыр киһи уопсайынан аҕыйах эбит сөп. Холобура буоллаҕына бу сорох дьон ханааларыгар кииннэр буоллаҕына ити мин ырыам буолбатах, мин маны ылаабыппын диэн кэһэллэр эбит. Онтон дьиҥэ буоллаҕына ырыа айыллар ылланаары, ол иһин буоллаҕына мин бука барыгыта этиэм этэ бу кыбыстыбакка эрэ ыллаан иһин, үтүктэн иһин, уонна бэйэҕит син биир киһи хас биирдии ыллыыр киһи бэйэтэ туспатык истэринэн хайдах өйдүүрүнэн ыллыыр буоллаҕа дии. Ол аата биһи киһиттэн киһигэ бэриллэн бу былыр үйэттэн ол ырыалар биһиэхэ кэлбиттэрэ. Уонна буоллаҕына бу холобура Дьааҥыга ырыаһыттар Валентина Рожина, Айталина Заборовская, уонна Саргылана Христофоровна ыллаан иһитиннэрбитэ. Өссө Саргылана Семеновна Слепцова диэн ырыаһыт диэн баар диэн истибиппит. Уонна уонна Кустуй Маарыйа кыыһа уонна сиэнэ холобура кыыһа Евдокия Николаевна Слепцова толорор ол ырыалары уонна Марина Христофоровна Слепцова Марина Марина Васильева извините Марина Васильева кини биһиги ырыһыппыт Лэгэнтэй ийэтэ буолар ол кини ыллыыр ол ырыалары онтон Абыйга буоллаҕына Кэбэргэнэҕэ холобура хабарҕа ньыманан һээдьэлииллэр эбит һээдьэ Бу көтүтүү чааһа ол хабарҕа ырыатынан барар. Уонна сыккыс ансаамбылтан биһи ити ол ырыалары былыргы ырыалары истибиппит. Уонна бу маннык оҕо оҕолор ыллылар эбиттэр. Бу Прокопий Егорович Слепцов күрэҕэр элбэх киһи элбэх 400 кыттааччы кыттыбыта. Уонна Прокопий Слепцов былыргы ырыаларын эмиэ ыллыыр оҕолор бааллар эбит Кэбэргэнэттэн уонна Киэҥ Күөлтэн элбэх кыттааччы кэлбитэ. Уонна биһиги үөрүүбүтүгэр бу Уус Уйаанаҕа биһиги буоллаҕына эбээннии сээдьэни устубуппут уонна эбээннии ньаайа диэн ойуун ырыатын туһунан билэн-көстөн кэлбиппит уонна бу наукаҕа улаханнык ырытыллыбатах муоралыы ырыа диэн баарын эт кулгаахпытын истибиппит уонна муоралыы бу иккис видеороликпытыгар Ким Никитич Филиппов толоруута баар. Аны ролиги бастаан көрөн харабыт да, Усуйаана туһунан. Балыксытар. Баһаалыста. Ыан буоллаатыаныма аҕаннатарын тырпыамба астаттаахтаам бырата аммыан хоту дойду хоһунуола Ылтамбаран эргейтэлэйэн Интэриэһинэ баайырыы тойугу иһиттибитти. Ити билигин истэн ааспыт ырыабыт ханнык ырыаный? Ол муоралыыр диэн буолар. Бу истибиппит. Истибиппит. Ол тута хоһуйуу курдук ылланар. Холобура биир мелодия хатыланан-хатыланан бу ырыаҕа холобура биир тыл быһыллан хаалан ырыа ырыа тылын бүтүүтэ онтон салҕанан барар. Ол буланы Ким Никитич кэпсииринэн бу балыксыт ырыата диэн бултуу булка алтка балыкка балыктыы сылдьааран бу эр киһи тапталлааҕын ханыыр уонна хоһуйар эбит диэн. Ол курдук. Уонна бу олох өссө үөрэтиэххэ наада. Холобура бу биһиги буоллаҕына аһаҕас источниктарга булбут ырыабыт диэн Эдуард Алексеев саайтытыттан Муоралыы тойук диэн биир холобур баар этэ, ол Николай Колесов Усуйаана киһи таллан хааларбыт. Уопсайуус тылларбынан уобарастан этиҕим дуу диэн курдук ылланар кылгас ырыа холобура баар буоллаҕына, билигин буоллаҕына бу Үчүгэй диэн депутатскайга норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ ол компакт-диск таһаарбыттар эбит. Ол онно 11 муоралыы ырыа баар эбит. Ол курдук биһи Дьокуускай куоракка Ким Никитич кытта эмиэ көрсүөхтээхпит. Надежда, ити интэриэһинэй баайы туохтар, матыыптар, ырыалар ди. Холобура, өссө хайдах ураты ырыалар бааллара ыллаан этиннэр? Биһиги эмиэ олус дьоллонон турабыт, тоҕо диэтэр бу Варвара Эверстова ырыалара Ити ханнык улууһуй? Дьааҥы. Дьааҥы. Дьааҥы табалаах. Ол кини наһаа үчүгэй ырыа матыыптары хаалларбыт эбит Холобура бу Дьааҥылыы тойук диэн ырыата. Тустаах тугун кэрэтэй, күрбэ таска күндүлүүр, күрүлгэннэх сүрүктээх, күннүүн үөрэ көрсүһэр туостаах тугун кэрэтэй. Уонна кини ыллаан хааларбыт хабарҕа ырыата. Оттон бу холобура бу хабарҕа, таҥалай ырыата, мурун ырыата диэн олус бу бу ти музыковедтар илиилэригэр холобура аҕыйах материал баар буолан, холобура норуот хайдах өйдүүрүнэн ааттыыр эбит сөп. Ону булан бу ханаатахха мин бу ырыаны Өссө маннык научно хайаан бу истиҥ эрэ баалбыка диэн бу сиэр туом ырыата хаҥханаах хаачырдаах хара куулун хаанастыыр кэҕэннээх кэнтэстээх күүрэн куулун күүкэстиир туурааҕастай биэлэриттэн Тускуллардаах чорон иһит чугаһаста. Онно өссө биир бу хабарҕарыта эмиэ Варвара Иннокентьевна Эверстова толорбут ырыата. Сүнньэх кэмис үҥнэрдээх сүрүдүү кэмис ыҥырдаах тардыы кэмис чапараахтаах кырыйыы кэмис кыычымнаах Уонна биир дьикти ырыа диэн мурун ырыата. Бу Мария Николаевна Слепцова-Кустуй Маарыйа. Күмэйнэр мани соко былатым, нени нени мычах, нени нени мычах. Олус интэриэһинэй дии. Бу урут эмиэ маннык холобура фондаҕа бааллар эбит бу манна майгынныыр ырыалар. Ырыалар бааллар эбит. Холобура онно буоллаҕына бу биһиги курс повышения квалификации ыыппыппыт, онно буоллаҕына биһи истээччилэрбит итинник ырыалары истиэхтэрин сөп этэ. Уонна бу холобура бу ырыалар ылланыахтаахтар өссө биирдэттэххэ холобура бу Прокопий Егорович ырыаларын хомуурунньуга тахсар тахсыаҕа музыка уонна фольклор музейа көҕүлээһининэн уонна нотаҕа билигин мин дьарыктанар үлэм диэн нотаҕа түһэрии ол ырыалары уонна бу холобура текстарын үчүгэйдик туох суруйу истэн суруйуохпутун наада. Өссө бэйэн инники өссө ханнык улуустарга барар планнааххыный? Биһиги бу ити хоту дойду бара сылдьан ити информаннарбыт кэпсииллэриттэн холобура Муомаҕа тоҕо сылдьыбатаххытый? Уонна бу Өлөөҥҥө тоҕо тахса сылдьыбатаххытый диэн ыйыталлар эбит. Холобура уонна бу холобура Аллайыахаҕа да баран холобура онно элбэх ырыа үҥкүү, тойук баар диэн. Ону хомойуох иһин биһиги хабааммыт үс эрэ улуус. Бу Дьааҥы уонна Индигиир эҥэрдээҕи улуустар диэн. Ону дьиҥэр буллаҕына, холобура Уус Янаҕа биһиги саас барыахтаах этибит, ону буллаҕына халлааммыт туран биэрбэккэ уонна бу булчуттарбыт, бу ыраах дьар буоланнар от үлэтигэр игин диэн бу сэтинньигэ хата бараммыт үс нэһилиэккэ сылдьан кэллибит. Ол Уяндига, Уянди дига 15 эрэ киһи олорор эрээри, оскуолаҕа бу Ульяна Колесова нэһилиэстэтин туһунан кэпсээбиттэрэ. Ол кини эбээн норуотун биир чаҕылхай ырыаһыта уонна Силээннээххэ Варвара Петровна Слепцова уонна Иван Петрович Слепцов Икэ Уйбаан кинилэр ырыаларын тойуктарын туһунан истэн уонна Нөлтек ансаамбыл айар үлэтин көрөн кэлбиппит. Олус үчүгэй. Надежда, бүгүн кэлэҥҥин бэйэн экспедициян үлэн-хамнаһан туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Сүрдээҕин диэн сөхтүм, маннык ырыалары аан бастаан иһиттим. Көрөөччүлэрбит даҕаны эмиэ оннук санаабыттара, истибиттэрэ буолуо. Үлэҕит өссө даҕаны хорутуулаах буоллун, өссө даҕаны дириҥ буоллун. Билигин бу хоту улуустарга бу ырыаны, тойугу илдьэ сылдьааччылар олус аҕыйаатылар. Онон үлэн ситиһиилээх буоллун. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иккис түһүмэхпитин түмүктүүбүт. Тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр, үүнэн эрэр сылга Өлөөн Эбэҥки национальнай оройуонун 90 сыллаах үбүлүөйэ ыытыллар олорор. Бу үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күнү көрсө Өлөөн оройуона Үрэн Хоһуун дойдута Өлөөн диэн Өлөөн ырыа айааччыларын ааттарын киэҥ эйгэҕэ таһаарар, үйэтитэр саҥа бырайыак айан бу күннэргэ Дьокуускай куоракка ырыа түһүлгэтин тэрийиэхтэрэ. Саха эстрадатын биллэр артыыстара, чаҕылхай сулустара, Өлөөн олохтоох мелодистара айбыт ырыаларын түһүлгэ ырыаларын түһүлгэтин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сэргэлээх уоттара культурнай киинигэр ахсынньы ый 16 күнүгэр тэрийэн ыыталлар. Сөп, бүгүн эйгэ биэриигэ биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Өлөөн оройуонун культураҕа салаатын салайааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Прокопьевна Николаева, Прокопий Иннокентьевич Павлов, Саха Республикатын культуратын туйгуна, олохтоох мелодист, Байбал Сэмэнэп, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Герман Степанов, Байтыкан Батаков уонна Айталина Седалищева Айса Саха эстрадатын чаҕылхай сулустара. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Кэпсэтиини саҕалыахайын Надежда Прокопьевнаттан. Дьэ ити үтүө күнүммүтүнэн күндү Сахам сирин телевизорынан көрөөччүлэрэ уонна бу Улуу Туймаада хочотун олохтоохторо эһиэхэ барыгытыгар Өлөөн олохтоохторун ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бу биһиги баһылыкпыт Лена Степановна Иванова идеятынан бу олоххо киллэрэр проекпытыгар үлэлэһэн биһиги сахабыт эстрадатын артыыстарын толоруутугар бу Өлөөн мелодистарын ырыалара тахсыыта диэн сүрдээх улахан проект буолла уонна бу манна 27 ырыа сурулунна. Ол курдук холобура биһи бүгүн махтанабыт аранжировщиктарга бараларын ааттаталыр наада дуу диэххэ ол гынан баран бу ырыа ырыалары бу биһиги өлөөммүтүгэр культура сайдыытыгар олохторун анаабыт Бу культура эйгэтигэр олох кыра эрдэхтэриттэн үлэлээбит-хамсаабыт, билигин күн сиригэр суох дьоммутун ахтан-санаан ааһар үтүө күммүт үүнээри турар. Онон бу бүгүн биһиги киэн туттан туран ааттыахпытын баҕарабыт Өлөөн оройуонун бастакы мелодиһа 1962 сыллаахха Өлөөҥҥө культпросвет училищены бүтэрэн кэлбит Владимир Захаров кэлэн 62 сыллаахха кэлэн баран Өлөөн эбэ хочотугар таххан хайдахтаах курдук кыраһыабай, хайдахтаах курдук бу эбэни туойбута биһиги ол ырыаҕа иитиллэн тахсыбыппыт. Биһиги көлүөнэ оҕолор. Алтонус, сеттонус көлүөнэ оҕолоро ити ырыаннан дойдубутун таптыыр, бу дойдуга бэриниилээх буоларга ииппит иитиллэн таххабыт ырыабыт Мин төрөөбүт Өлөөнүм диэн Владимир Захаров мелодиятыгар суруллубута. Уонна Владимир Захаров. Да, ол Таатта улууһуттан кэлбит Өлөөн күтүөтэ уонна бу ырыаннан кырдьык элбэх элбэх Өлөөн ыччаттара даҕаны, көлүөнэлэрэ даҕаны итини биһиги хаҕанааҕы дьон бары итини ис сүрэхтэн киэн туттан туран ыллыыр ырыалара буолбута. Уонна ол кэнниттэн бу нэһилиэктэр аайы эмиэ мелодистар бэйэлэрин ырыаны айарга холонор эмиэ ырыһыттардаах этибит. Холобура, 1905 сыллаахха Саха Саха Республикатын ыччаттарын фестивалыгар биһэн сыллаахха аан бастаан таптыырга буруй суох диэн Бу фестиваль лауреатынан буолбут Семенов Прокопий Игнатьевич кэлэн лауреат үрдүк аатын ити ырыаны айан тахсыбыта. Онтон бу 70 сылларга Иван Иванов диэн эмиэ бу Дьэлиҥдэ төрүттээх культура үлэһитэ. Ону тэҥэ 86 сыллаахтан бу дьэ бу биһиги эдэр ол саҕанааҕы эдэр мелодиспыт Прокопий Павлов бу Дьэлиҥдэ диэн ырыаны ыллаан, ыраах Норильскайга үөрэнэ сылдьан айбыт ырыатын биһиги таптал таптыыр, бары билиҥҥээҥҥэ дылы саныыр, ахтар Василий Анисимовпыт ыллаан соһуппута. Хайа биһиги Пронябыт ырыа айар буолбут эбит диэн. Дьаан бастаан ити сүрэхтэнэн, ол кэнниттэн дьэ билигин кини элбэх ырыата бу өрүүтүн үүн чэлгий өлөөммүт диэн сборник тахсыбыта. Хомуурунньук, ырыа хомуурунньуга манна 174 ырыа киирбитэ уонна 121 Өлөөн мелодистарын ырыалара киирбиттэрэ. Онтон билигин буоллаҕына бу концертка эһиги истиэххит 15 Өлөөн мелодистарын ырыаларын уонна то биллэн турар бу студияҕа кэлэн ыалдьыт ытык мааны ыалдьыт буолан кэлэн олорор кырдьык тумус туттар кырдьык даҕаны сэргээн көрөр ырыаһыттарбыт бу проект олоххо киирэригэр күүс-көмө буолан ыллаан туойан бу дьоро киэһэни эһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ уонна бу альбом тахсыахтаах 2025 сылга ити истибикки курдук Өлөөн тоҕуһун сылын өрөгөйдөөх юбилейин бэлиэтээри олоробут. Бу Лена Степановна бу альбому уже финансируйдан олоххо киирэригэр Антон Иванов студията, Добун студиятыгар оҥоһуллан билигин улуу Москва куоракка оҥоһулла барда. Хачыгай. Онтон бу күөх экраҥҥа көрө олоробут. Аха. Сүрдээх бу архивнай. Аха, бу биһиги биллэр ити 1989 сыллаахха бу кадрдарга эһи көрөҕүт 89 сыллаахха Өлөөн эбэм үрдүгэр диэн сахалыы ырыа фестивалі ыытыллыбыта Барайком комсомола улахан икки секретаря Ия Прокопьевна Федорова идеятынан бу олоххо киирбитэ. Ол онно дьэ Кырдьык ырыа куттаах, Өлөөнү туойар, Өлөөн туһунан ырыа элбэх буоларын туһугар бу олох балаһыанньа бастакы строкатыгар олох оннук диэн суруллубута. Уонна ол кин онно аан бастакыннан олох эдэр, хаҥас оскуоланы бүтэрэ сылдьар 89 сыллаахха туох айыллан тахсыбыт Мин таптыыр Өлөөнүм диэн ырыаны бу Байтыкан Батака пыллыаҕа. Онтон 1995 сыллаахха бу Прокопий Николай Прокопьев суруйбут ырыата, Николай Прокопьев ырыата бу ити кадрдары көрөҕүт 1995 сыллаахха Леонид Попов мелодиятыгар тылыгар бу Николай Прокопьев мелодиятыгар олох биһиги Николай Чорбут кытта бу чочуйан таһарбыт ырыаларын 95 сыллаахха биир түүн иһинэн суруллубут ырыа бу эһиги болҕомтоҕутугар тахсар. Өлөөн үрэҕин үрдүгэр Леонид Попов бу народнай поэт, Саха Республикатын народнай поэта, Сунтаартан төрүттээх поэт, Өлөөҥҥө баран Өлөөн орто оскуолатыгар үөрэммит дьоллоох. Ол онно сылдьан суруйбут ырыата. Тылы Прокопий Иннокентьевичка биэриэххэ. Олохтоох. Мин бастаан ырыаны уруйарбын эппиттэрин курдук Норильскай музыкальнай училище үөрэнээдьэммин бастаан уруйбутум. Онно Дьэлиндэ диэннэрин уһуйбутум уонна биир быраатым Вайбата буолбутугар эһиэхэ эдэрдэргэ диэн ырыаны уруйаммын кассета уруйаммын эҕэрдэ курдук ыытан турардаахпын. Аҕуон алта сыллаахха ыһылаах. Ол кэнниттэн кыралаан культура эйгэтигэр үлэлээн аҕалаабытым уонна 13 ырыа авторабын. Онтон атын эйгэҕэ үлэлээн иһин биир ырыаны ыллаан туойан Ырыа хуруйагын. Биһиэхэ манна эстрада холустара кэлэн кэтэһэн олороллор. Баһаалыста Ханнык ыралары талбыккытын билиһиннэрин. Оҕото. Автора Прокопий Павлов Сулустар диэн ырыаны миэхэ тон биир үтүө күн Эриен. Эриен, аха, вот он нуччалыы таха предлагайдаабыттара. Ырыаны тутатына сөбүлээмин. Ото хадыр мин бэйэм маннык стильбар бассар хоос курдук сэр. Түргэн баайдык Антоҥҥа мечийэн оотторон, запистаан оттон бу бу ый 16 күнүгэр ыллаары сүрэхтээри сылдьабын. Баһаалыста ырыаны истиэҕин. Күөх халаҥа былыт устар, ол быһынан сулустыгар эн биһикки сиэттиһэн ону одуулан хамсабыт. Сулустар, сулустар, сулустар тыгаллар, мин эйигин таптырбын тоһулан тыгаллар. Олох кэрэ. үчүгэй, олус үчүгэй ырыаны Сулустар диэн ырыаны истэн аастыбыт. Биһи студиябытыгар кэлэн олорор Прокопий Иннокентьевич матыыбыгар диэн буоллаҕа дии. Тылларыгар матыыбыгар. Тылларыгар матыыбыгар. Салгыы сыанаҕа дии студиябытыгар Майтыкаан Батаков ырыатын истиэҕин. Майтыкаан биһиэхэ Стас Семенов дии. Стас Семенов Семенов Мария Кимовна Мария Кимовна Мин таптыыр өлөөнүм. Мин таптыыр өлөөнүм ырыатын ыллыыр. Бу ырыаны хайдах таллын, онно тоҕо таллын диэн ыйытыы. Ата бу ырыаны миэ миэхэ ырыа талларбыттара үс ырыаны, онтон истэн бараммын бу ырыаны сөбүлээммин бэйэбэр барсар эбит диэммин, хайдах эрэ сөбүлээммин бу ырыаны талбытым. Уонна бу ырыанаттан үөрэтэн ыллыы сылдьабыт. Уонна бу 16 чыһыылаах эмиэ сыанаҕа хаҥа ыллыыбын зрителлэргэ. Оннук. Вот. Баһаалыста ырыаны истиэҕин. Дьиктилээх саас кэллэ сири-дойду уһуктан эйигин өлөнүм Тырымныы уруйдуур Мин таптыыр элэним Тас хайа биэрэгэ Күлэйтиир кэмнэрбит Кэрэтиэлэбитин Өлөнүм очуоһун одулуу көрөбүн Ньургуһун сибэкки тылларын көрөбүн Мин таптыыр өлөнүм Тас хайа биэрэгэ Күүлэйдиир кэмнэрбит Кэрэтиэлэбитин Айылҕам барахсан кэрэчээн оҕото Ситэхтэн сиимэнэн киэргэйэн таҕыста Мин таптыыр өлөнүм тас хайа биэрэгэ Күлэйдиир кэмнэрбит Мин таптыыр элэним тас хайа биэрэгэ Күлэйдиир кэмнэрбит Майтыкаан Батаков махтал, олус үчүгэй ырыа, мин таптыыр Өлөөнүм диэн эдэр Өлөөнтөн төрүттээх. Ырыа суруйааччы Станислав Семенов ырыатын ыллаата. Бу республика олохтоохторо бу сэргэлээх уоттарыгар бары тиийбэппит. Онон бары көрдөхтөрө дии. Онтон бу Дьокуускай куорат олохтоохторун 16 чыһылаҕа культурнай кииҥҥэ, Сэргэлээх культурнай киинигэр барыгытын бу Өлөөн улууһуттан төрүттээх мелодистар, ырыаһыттар кэнсиэртэригэр ыҥырабыт. Тылы Байбал Сэмэнэпкэ биэриэххэ. Ханнык ырыаны таллын, тоҕо таллын? Оттон мин биһи убайбыт Бүлүү оройуонугар эмиэ биллэр мелодист этэ буоллаҕа дибэт да Николай Прокопьев өр кэмҥэ олорон өлөөҥү үлэлээбитэ. Хомойуох иһин биһи кэккэбитигэр кини суох. Онон буолла сүрдээх үчүгэй ырыалары суруйан хаалларбыта уонна бу манна эмиэ мин бу ырыатын истээт тута сөбүлээбитим уонна бу убайым толорбут убайбыт толорбут ырыатын толорорум ордук диэн мен манан талан ылбытым. Бу билигин ыллыахтаар ырыа. Аха. Дьэ, ырыаны истиэҕин, баһаалыста. Үтүөкэн даҕаны күнүнэ Үбүлүөй ырыата дьиэрэйдэ Үчүгэй Өлөөнүм дойдута Үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэ О дойдум Өлөөнүм барахсан Барбаппын бу мантан арахсан Дьүгээбил оһуордаах кыраайым Табалаах кырсалаах аларым Бу манна төрөөбүт дойдубар Тапталбыт кутаата күөдьүйэр Биэбэйдээн көччүппүт аларбар Доҕоруом долгуйар көһүтэр О дойдум мөлөөнүм барахсан Барбаппын бу мантан арахсан Сүгэбил оһуордаах кыраайым Табалаах кырсалаах аларым Оҕоҕут уруулут туһуоҕа, олоххут уйгулаах буолуоҕа. Кэнчээри ыччаппыт кэлиэҕи, Өлөөнүм кэскилэ кэҥиэҕэ. О дойдум Өлөөнүм барахсан, барбаппын бу мантан арахсан. Дьүкээбил оһуордаах кыраайым, табалаах кырсалаах аларым. О дойдум Өлөөнүм барахсан, барбаппын бу мантан арахсан. Дьүкээбил оһуордаах кыраайым, табалаах кырсалаах аларым. Дьүкээбил оһуордаах кыраайым, табалаах кырсалаах аларым. Хый, олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Бу Өлөөн туһунан ырыалар буолан бу хас биирдии тылларыгар дьүкээбил да диэн тыллар бааллар, сулустар да диэн тыллар бааллар. Өлөөн диэн хайаан даҕаны дойдуларын ааттаан ааһаллар эбит. Ырыһыттартан ыйытыахпын баҕарабын, бу элбэх гастролга инһартаххыт дии. Өлөөҥҥө бара сырыттыгыт. Дьүппүт ыраатта гынан. Хайдах дойду эбитий? Мин тоҕо 25 сыл нарааттыгар бастакы барыыбын барбытым. Илим Федоровы кытта. Ону мин манна хойутаан барбытым, сүрдээн хаайтаран тиийбитим. Тиийбитим манна кыһын этэ. Ол биһиги балаҕан ыйын сүрбэтин диэки бардаҕым дии. Онно онно хаар түспүт этэ. Манна буоллаҕына Вот уну уну тымныйба тымныйан дьон халыҥ таҥаһын таҥныбыт этэ. Ол өйбөр санаабар наһаа халан хаалбыт. Осайна осайна хоту иһирин дойдута дьону эргэтэ бары наһаа ыалдьытымсахтар. Өлөөҥҥө сылдьыбатаҕым балайдар аатта, ол кэнниттэн оскуоланы эргитэр бара сылдьыбыппыт уонна ыраатта сүүрбэччэ сыл буолта буолуо. Антон атыттар? Мин эмиэ сылдьыбытым ыраатта. 14 сыл буолла дии. 14 сылын ыраатта сылдьыбытым. Хаҥа кулууп киирэ илигинэ Алһаҕына физзал этэ дии. Наһаа үчүгэй эмиэ наһаа үөрүнньэҥ, наһаа үчүгэй көрөөччүлэрдээх, наһаа ыалдьытымсах, үөрэ-көтө, уруйдуой халыы наһаа көрсөллөр. Бу Надежда Прокопьевна, Алексей Афанасьевы кытта эмиэ табаарыстаһабыт, күн бүгүҥҥэ ылы билсэбит, көрсөбүт, уоннаһабыт диэби курдук. Огуттук. Тылы Надежда Прокопьевнаҕа. Дьэ, Айса. Баралик. Баралик да? Айса Надежда Прокопьевна. Так, оттон ити этиллибитин курдук биһиги өлөөммүт өрөгөйдөөх юбилейгар бэлэмнээн, биһиги Лена Степановнабыт бу проегы толкуйдаан, биһиэхэ ыйар сулус буолан үлэлэтэ, хамсата, дойдубут туһугар аатырдарга, үлэлииргэ, хамсыырга күүс, өй, санаа биэрэригэр махтаныахпын баҕарабын. Уонна бу биһиги биир дойдулаахтарбыт бу буолар концертка туох баар чулуу Саха сирин сулустара, чаҕылхай сулустара бары бааллар. Үрдээх интэриэһинэй буолуоҕа, манна үҥкүү аатырбыт коллективтара кыттыахтара, биһиги улууспут оттон аатырар Үрэн Хоһун диэн хоһууттар дойдулара буоларынан. Үрдээх дириҥ историялаах, дириҥ маннык геройдардаах, номохтордоох, маннык киһи билиэн баҕардаҕына наһаа элбэҕи бэйэтигэр Оннооҕор бу билигин аҕыйах мүнүүтэ ити киирээри олорон ити Надежда диэн манна эмиэ ити хотугу омуктар ырыаларын дойду ырыалара атын-атын бары матыыптаахтар диэни наһаа даҕаны ис истэриттэн маннык сэргээн көрдүлэр биһирдээн интэриэһиргиибит эти вопростары ди уонна уопсайынан бу культура эйгэтин бу кырдьык даҕаны бу саха эстрадатын аатырдар ырыаһыттарбыт наһаа ис сүрэхтэриттэн барытын сэргээн, үөрэн-көтөн туран сөбүлэспиттэригэр биир эрэ күн мин итиннэ бараларыгар обзвон оҥорбутум сөп. Уонна били эппиэттэрин ыларга бу чулуу дьоннор разы хөбүлэһэн бу үлэни хамнаһы аны тохсунньу ахсыс күнүгэр буолуохтаах этэ. Ону кэккэ биричиинэннэн бу ахсынньы 16 күнүгэр көстө. Ол иһин онно барытыгар бу биһиги аранжировщиктарбыт, бу Антон Иванов үрдээх маннык күүскэ үлэлээннэр бу альбом тахсарыгар эмиэ үлэлээтибит. Наһаа интэриэһинэй Дьэлиҥдэ, Кирбэй, Өлөөн нэһилиэктэрин, Ээйик нэһилиэктэрин манна видео, видеоларын көрүөххүт бу ырыаларга барытыгар туох баар нэһилиэк мелодистарын ырыалара барыталланар. Ол иһин үрдээх интэриэһинэй эһигини бу туох кэрэ киэһэ күүтэр, онно кэлэҥҥит ытык-мааны ыалдьыт буолуҥ уонна биһиги эһигини үөрэ-көтө кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Уонна бу мин махтаныахпын баҕарабын Өлөөн кийиитигэр биһиги элбэх сылларга бииргэ үлэлээбит, бу ырыа хомуурунньуга тахсарыгар өйүн-санаатын ууран туран үлэлээбит үтүө-мааны Өлөөн кийиитэ Валентина Алексеевна Боековаҕа 174 ырыаны киллэрэн, бу хас биирдии мелодист ырыатын нотаҕа түһэттэрэн, бу кинигэ тахсарыгар 174 ырыаны уонна 101 ырыа автордарын барытын маннык киллэриэххэ диэтэххэ сүрдээх улахан үлэ барда. Онон түгэнинэн туһанан бу биһиги культурабыт ветераныгар, сценабыт ветераныгар барҕа махтал тылларын аныыбын. Уонна сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин Саха сирин эстрадатын ырыаһыттарыгар Бу дьоро күҥҥэ кэлэн биһиэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолалларыгар. Онон барыгытын өссө төгүл күүтэбит. Прокопий Иннокентьевич туох этэрдээххиний түмүккэ? Тоһуох мин эмиэ то бу дьоммут-сэргэбит бу буолаары турар Дьөрүкүйэҕэ бары түмсэн кэлэҥҥит сынньаныҥ, дуоһуйа истиҥ. Онон ырыаттарга баҕарыам этэ артыыстарга айар үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоруу, доруобуйаны уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Өссө ханнык артыыстар баар буолуохтарай? Оттон биллэн турар аан бастаан биһиги кэпсэппит Үрэн хоһуун диэн ааттаах концерппыт. Ол иһин мин олоброста махтанабын Аскалон Павлов этэ. Аскалон Павлов олох хаамай дьэ бу Үрэн хоһуун диэн биһиги хаамай эдэр бу туох баар Өлөөн иһигэр ыытыллар ырыа куттаах, ырыа айааччыбыт Тимур Корякин ырыатын ыллыахтаах. Онно дьэ бу кырдьык үрэн хоһуун хайдах дьоннор олорон, ыллаан туойан ааһалларын дьэ кырдьык бэйэтэ ол обраһы чыҥха атыннык көрдөрөн дьиҥнээх олох харизмалаах артыыс буоларын өссө төгүл дакаастаабытын этиэхпин баҕарабын уонна элбэхтэр Далаанна, Анастасия Готовцева, Акулина Акимова диэн уонна да элбэхтэр. Олус үчүгэй, күндү ыалдьыттарын бүгүн кэлэҥҥит Өлөөн мелодистарын, ырыаһыттарын туһунан кэпсээбиккитигэр, ахтан санаан аспыккытыгар махтанабын уонна бу тэрээһиҥҥит хайаан даҕаны үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабын. Өссө даҕаны Өлөөннөр тэрээһиҥҥит тэнийэ турдун, дьону, элбэх дьону угуйа турун. Махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри манан биэриини түмүктүүбүн.